Gue salah apa, sayang? Sekali lagi lu ngomong kayak gitu, gua gampar lu ya. Ada apa, Bos? Tumben amat. Eh, Juki, urusan gua masih Mina gimana ini? Oh, Mina aku sayang. Aduh! Sayang, kok kamu gak sabar sama aku? Maksudnya abang? Saya lagi sedih tau. Hah? Pakai segan lu. Mengapa emang lu? Bang, saya di kamar bang Amina, bang. Lah, lu cengeng amat lu digambar cewek yang dipakai nangis. Katanya anak buah bukit tengkorak. Wah, ini mah jadi buat nyate. Wah, Bang Ipul panen ini. Jatuh aja gua dibagi tusukan. Hei, Oi, Bos. Kenapa, Bos? wah, aku cari kemana aja lu. Ada apa, Bos? Tumben amat. Eh, Juki, urusan gua masih Mina gimana ini? Oh iya, Bos. Tadi saya ketemu sama si Mina. Dia nanyain, Bos, ntar malam ada acara nggak? Yang bener lu, Juki. Lu ketemu di mana emang? Barusan, Bos. Sebelum saya kesini, dandannya cakep banget, Bos. Bikin saya ngiler. Yang bener Juki. Dia dan cakep bener. Buset. Soalnya gua denger nama si Mina, hati gua kedelorot. Ngomong-ngomong, seneng sih seneng. Tapi pelikinya mana, Bos? Oh, apa-apa malu, komisi mulu. Lah tadi udah kerja, Bos. Cari informasi. Nih, gua kasih 10.000. Si Bos kagak punya duit kali ini ya. Ah, yang bener aja, Bos. Ini 1.000. Jadi kagak semangat nih saya. Ah, Juki, lu kerja sekolah masih itu nih 10.000. Buset, Bos. Bos kagak ngeliat nih, nolnya ada 3. Kalau 10.000 nolnya ada 4. Bos kali yang sekolahnya di pohon bambu. Ah, lu mau kagak? Eh, ntar dulu, Bos. Enak aja. Wah, belagu banget lu bagi duit kagak mau. Oh, Bos, saya pengen balik. Besok-besok tambahin lagi ya, Bos, biar semangat. Ah, payah banget tuh Juki. Kenapa tambah duit? Bos, kalau besok-besok kalau perjuangan cewek komisinya lebih banyak. Terbayang-bayang di mata, tak luput dari pandangan. Tet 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 treng. Lautan luas pun. Mina. Oh no. Kenapa sih? Saya mau kemana sayang? Ini duduk berdua sama abang. Apaan sih? Gua nggak suka dah lu ngomong kayak gitu. Sayang, duduk di sinian deketan. Apa kata orang? Samin, apaan sih lu? Gua nggak suka dah lu ngomong kayak gitu. Emang gue salah apa sayang? Sekali lagi lu ngomong kayak gitu, gua gampar lu ya. Ujuk Sayang, gua kamu lagi buneng. marah tambah cantik tuh lah. Aduh. Hei penonton, nungguin ya. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Gratis loh. Aduh. Sayang, kok kamu gak sabar sama aku? Gua beneran marah ya sama lu. Sekali lagi sikap lu kayak gini, gua aduin ke orang tua gua. Sayang, maafin aku ya kalau aku punya salah. Sayang, tungguin aku. Ya, apaan sih? Ngomong kayak gitu gua nggak suka dah. Ada, saya mau kemana? Oh, Nina, sayang. Aku cinta padamu. Mau kemana sih? Sini apa? Oh, Mina. Ujuk buneng. Mina. Oh, Mina aku sayang. Maksudnya abang? Saya lagi sedih tau. Hah? Pakai segan lu. Mengapa emang lu? Bang, saya di kamar bang Amina bang. Lah, lu cengeng amat lu digambar cewek yang dipakai nangis. Katanya anak buah bukit tengkorak. Tapi digambar cewek nangis lu. Payah banget lu. Maksudnya abang nyabu hubung tengkorak bang? Ini sih, meliatin saya. Buset, emang lu apa sekarang? Ampun bang, ampun bang. Lu mau ngetes ilmu gua? Hah? Hah? Lagu banget lu. Ampun, Pakai Bang. nyekel baju gua lu. Ampun Bang Benjol. Ampun, ampun Bang Benjol, ampun. Bang Benjol ganteng dah. Kali lagi lu begitu sama gua iket di depan pule lu. Kagak, Bang, kali kita kagak kayak gitu dah. Ampun, Bang Benjol, ampun. Cium tangan gua. Awas begitu lagi, gua kepret angus lu. Kepret banget. Ketemu gua iket lu. Jangan mas Ramin. Ah, ini mah 1.000, bos. Gimana saya mau kerja nggak? Terbayang-bayang mantan masa depan. Lu ngomong apaan sih? Action. Aduh, aduh. Action. Sayang, kamu lagi marah, tambah cantik nah. Ujuk Sekali lagi bune. lu ngomong kayak gitu, gua gampar lu ya. Retin. Eh, dia bilang apa? Action. Bang Benjol, ampun dah, ampun dah, ampun dah, ampun dah. Lalu ngomong Bang Benjol apaan? ganteng dah. Roll action. Sekali lagi lu begitu sama gua. Lu jangan ngomong, gagal kan orangnya. Retin. Action. Bang ada di kamar Bang Amina, Bang.